gayor. Watak-watak, guys. Lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya teman-teman. Di pagi hari ini kita akan mancing ikan belanak ya. Ikan belanak, ikan bandeng di daerah Padek. Acara perdana Kang Pakar. Di sini medianya roti ya. Roti dipotong kecil-kecil lalu ditambahkan esen. Ya, nantikan video selanjutnya teman-teman. Ya teman-teman, acaranya mulai. Siap. Lumayan gayar. Mantap, Bur.
jos sih waktu lagi teman-teman. Topan. Selamat. Biasa mau